Good on top. If you ride this train, it may never stop. You better hold on. When you're dancing on the edge, baby, hold on. Or you'll spin right off the ledge when you dance. You dance. It's a crazy world, and it's moving fast. You live today and forget the past. You're so afraid you're gonna lose your turn. But if you play with fire, it's gonna burn. You better hold on. When you're dancing on the edge, baby, hold on. Or you'll spin right off the ledge when you dance. You dance. When you dance. You dance. Spin through the darkness, light the candle, the fire's in your heart, and you touch, and you feel time is not moving. How does it feel? The money talks to the rich and poor, but all is fair in love and war. You better hold on when you're dancing on the edge, baby, hold on, or you'll spin right off the ledge. Got to hold on. When you're dancing on the edge, baby, hold on. You're falling off the ledge when you dance. You dance. When you dance. You dance. Dancing on the edge. Yeah. You're dancing on the edge. Moi bien. Non hai unha carreira hasta marzo máis e vi. Bueno, percorrido de 7 quilómetros 400. Todo listo? Así que a de tres. Unha, dúas e tres. Non te quedes, Paco, non te quedes, non te quedes. Venga, venga, va un pouco, va, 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 va. 250. Todavía. ¡Vamos, Lupita! Se me quedó la radio. Ya que faltas a la carrera, no veniste, sí. ¡Como aprende! Gracias. Sí. Máis de 27 minutos e vemos aquí chegando o segundo e o terceiro e o cuarto. Veña, chicos. Cuidado pola vosa carreira. O dorsal 130, o primeiro en cruzar a meta deste percorrido de 7 quilómetros 400 metros. E chega xa o quinto corredor. Acaba de chegar o quinto participante desta proba na que concurren 230 corredores e corredoras. Outro mozo máis que nos chega aquí pola meta. E siguen chegando corredores. Bravo! Moi ben. Moi ben, chicos. Para os que vaiades chegando. Bravo. Bravo. Para os que vaiades chegando, sabedes que xa no pabellón tendes avituallamento a disposición. Moi ben, bravo por ese esforzo.